Malawi, Malawi, Camera, Camera. Good morning. Mwasuka bwanji, mwasuka bwanji, mwasuka bwanji kuli konse kumene muli. Uyu ndi mlakatuli mwene momba Dickson, osati Dickson koma Dickson Kasongo. Dickson Kasongo ndi munthu amene watulutsa ma audios komanso video, makamaka ina ndi imeneyi mwa imodzi. Ena mwayionera, ena simunayionere, komano osadandaula, tikusiyirani, tikupangani play video imeneyi. Mkulu ameneyi ndithu anayankhula zinthu zingapo, ndiyeno pa zimene wayankhulazo zapezeka kuti panopa apolisi akumusakasaka, ali ndi warrant arrest, warrant of arrest, akuyenera kuti amangidwe. Mneneri wa polisi Kalaya, Peter Kalaya, atsimikiza za nkhaniyi kuti mkulu ameneyu akuyenera ndithu anjatidwe, akalowe mchitokosi pa nkhani imeneyo. Tisayiwalenso dzulonso winanso amati Mtiti, kaya Mthiti, kaya mtani dzina, komano picture yake ndi imeneyi. Ameneyinso dzulo kumzuzu wamangidwa. Chifukwa chake chimene wamangidwira nchakuti analemba pa Facebook post, pa masamba a mchezo, kunena kuti anthu over 1000 akuti mavoti mzovotera mathematic system akuti mayina amenewa asowa. Ndiye iye atalemba zimenezi ndithu, a MEC ndi ena anamusumira mpakana apolisi amutapa, ali kundende pakadali pano. Akuti apita naye ku khoti isanathe 48 hours kuti akamuzenge milandu. Ndiye panopa ndithu nkhani yake ndi imene ndithu, anything, nkhani yake yumakhalanso yomweyo. I think so uyuso anazakambaso zomwezo, I think zokhuzaniza mavoti zomwezo. Komabe tiyene tingoonera kuti iyeyo anati chani, nchani chimene chapangitsa kuti iyeyo mpakana amutape. Komanso tilinso ndi audio yonse yochokera kwa mwini wakeyo yotsimikiza kuti akumusaka. Moni Malawi, ine ndi mlakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo, ndipo sinimaopa, ndimangonena chilungamo. Ndikudziwa kuti ng'oma yolilisa sichedwa kung'ambika. Ndikudziwa kuti khwangwala wamantha anafa ndi ukalamba. Ndikudziwa zonsezo, koma chomwe ndingafune kufotokozerani chonena kuti munthu ukamachita mantha ndi chinthu chako, ndiye kuti ndiwe munthu wopepera. Dziko la Malawi ndi lathu, ndiye ngati abale athu akuphedwa ndi Malawi Congress Party tingoyang'ana, ndiye kuti ndife anthu opusa. Ndi bwino kufako tife, atiphe ndithu. Ngati anapha Chilima, ine ndeni ndani ineyo? Ngati anapha Saulos Chilima, ngati kuli kuphako atiphe, koma asangotipha mophweka, atiphe titasiya uthenga. Mwanimve? Ndipo anthu ake akuphawo kuwayang'aneti, kuzamuyang'ana Jesse Kabwira, nkhope ili mbu yonyozeka nyozeka, kukhala ngati kuti akuchokera kumunda, koma ayi ndithu atakupita ku msonkhano, eh? Kuzamuyang'ana Simplex Chithyolacho, koma ino abale, timu iyi, Simplex Chithyola alibi pasi pa poto penipeni, poto wake ophikira nkhuni, ngati kuti sasamba ndi madzi. Akadamucha amangotenga kiwi ndi kumampolisha, kumampolisha polisha ndi kiwi, eh? Kumuona Richard Chimwendo Banda, mutu makona makona makona, chimwimba phwi, timiyendo ting'ono kona kona kona. Ni nthenda yanji imene muli nayo akuluakulu? Iniyo ndi anthu odesedwa, ndinu anthu odesedwa, mwapanga nkhanza. John Temberero anapha anthu ambirimbiri, ndipo ake Mulungu anamutemberera kuti uzamwalira osalamulira. Panopa mukupitirizabe kupha anthu akuluakulu, mukuchoka. Ine mlakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo sindimaopa, simaopa. Ngati kuli kundipha ineyo, mundiphe, mundiphe, sindimaopa. Ndipo olopo ndiphapo nzasiyama kuti mukundipha, koma ndinu anthu auchifwamba, ndinu zigawenga. Moni Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ine ndi mlakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo. Lero pa 25 chigawo chino chakumadzulo, 2025 March ya, ku inbox kwanga tikwavuta, tikwaterera nkhani ya ma warrant of arrest amene atuluka kuti mlakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo amangidwe, chigawenga chopya. Ine warrant of arrest ndayilandira, zilizonse ndachiona kuti akusakasaka mlakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo, koma ndikufuna ndisimikize pano kuti ine sindikazipereka ku polisi. Kusazipereka kwa ine ku polisi chifukwa cha zifukwa. One, ine sinabe, ine sinaphe, ine sinamenyane ndi munthu, sinapite, sinachite chigawenga kapena chifwamba wina uliwonse umene ukuchita Chakwera ndi Richard Chimwendo Banda. Zonse zimene zikuchitikazi, akuti akundisaka chifukwa cha video imene naitulusa, if is not if I'm not wrong, if I'm not wrong, zana yozuzula uchifwamba wa Malawi Congress Party. Akuluakulu, ndikuzuzula kunena kuti nthawi ya inuyo timati tikayankhula, nthawi ya MCP timangomang anthu amangomangidwa. Democracy itabwera ndi acheya, kuchokera pamene paja tinapuma, anthu amatha kuyankhula zaukhosi. Apa mabwerera mboma, tikangoyankhula mukumanganso. Ndimazuzula zomwezo, ndimwatulusanso walaso warrant of arrest kuti mundimangenso, kuti ndichite mantha ndisamayankhulebe basi. Akuluakulu, izi sizitheka, izi sizitheka. Ine ndiziyankhula. Mukupanga zinthu zolakwisa pokuba ndalama za Malawi, ndikumapha Malawi, ndikumamanga anthu kuti azisowa ufulu. Panopa, akuluakulu, nkhondo imene tikumenya ni nkhondo imene anamenya china Bakili Muluzi, nkhondo imene anamenya china Chakufa Chihana, nkhondo imene anamenya yobweretsa democracy mdziko muno. Panopa we are fighting for democracy again, chifukwa democracy tilibe. Tikayankhula kutimanga. Democracy tilibe. Aphe munthu, tikadandaula atimangenso. MCP sichipani, tikaguluka uchifwamba. Kuti mugeza kuti anthu amene atangotenganso second term, Malawi ngakhale taiti bwanji? Ndikukusimikizirani, tikungotchula zina lokuti MCP, azikufuza kuyankhula chifukwa chani? Zibwereranso zakale zija. Tizimangidwa nyakula, tizikaponyedwanso mung'ona. Pano pataona limene zinthu zilili, munthu ukangoti uyankhule china chilichonse, "Hey, ndilibe loya," pa Facebook anthu kuwopa. Zimene zabwera ndi Chakwera, zokuti ndilibe loya zabwera ndi Chakwera. Chifukwa chani? Akumanga kwambiri. Zonse zakuchitazi ni nkhani chandanena kuti pa 27 kuno ku Kasungu tamema achinyamata onse kuti tikhale pamodzi, tikhazikise gulu, tikambirane kuti kodi ziwembu zimene zikuchitika tithana nazo bwanji. Malawi Polisi tilibe mdziko muno. Ndiyeno chimene tikufuna ife, ifenso gulu lathu silowukirayi. Ife gulu lathu ndilonena kuti achifwamba aja tikapeza, tiyapeza, oh, ndinwete, tiyalanda zikwanje, tikatenga, tikapereka ku polisi. Akazatulusaso tiona kuti pangibati. Koma ife tikuyambisa gulu lokuti lizititeteza. Gulu limene lolo ngati kuli msonkhano wa zipani zosusa, gulu limenelo lizikateteza. Gulu limene lolo ngati anthu afa apanga zionesero, gulu limene lizikateteza, chifukwa m'Malawi munomu mulibe ufulu wa zionesero. M'Malawi muno mulibe ufulu wopanga msonkhano ngati uli wa chipani china except MCP. Ndiye ife pa 27, osati muzabwera kunimanga, muzata tikumanga hemo mwakuti aa, sizatheka, chifukwa ndikuziwa cholinga chanu. Mufuna kuti msonkhano wa pa 27 muzaulepherese, muzaulepherese, muzakhala ngati munimanga pa zifukwa zina, zizalephereke. Nthawi yake sino. Amalawi tinavomera democracy. Pano pa democracy ili pa buku, ili pa pepala, koma pa action, pa ground, democracy palibe. Tilibe ufulu woyankhula, tilibe ufulu wochita zionesero umene uli m'malamulo akulu, tilibe ufulu wopanga wokaonera msonkhano wa zipani zina, ndikuti tikatibulidwako ndife tomwe mamembala ongokaonera nawo ife. Democracy imalimbikitsa kuti wachipani chilichonse apange msonkhano, ndipo ifeyo tipiteko tikamve. Ndiye tizasiyanise achanati zakuti, achanati zakuti, tivoterati. Koma ifeyo mwaziwiratu kuti mwalephera. MCP yalephereratu kuba ndrama, kupha anthu, kumanga anthu zifukwa zandani. Mwaziwiratu kuti simuwina. That's why mufa muzigwisa ntchito mphamvu, koma sizitheka. Ine Mlakatuli Mwini Mbumba Dickson Kasongo, ndikuona ma convoy mmene akudusira muKasungu muno, akuti kusakasaka Mlakatuli Mwini Mbumba Dickson Kasongo. Ah, sizitheka zimenezo, akuluakulu. Malawi, Malawi, Camera, Camera.